أشهد أن لا إله إلا الله. أستغفر وأشهد أن محمدا رسول الله. أستغفر الله بيد Tuhan belajar Allah dan Muhammad utusan Allah. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وآله. يا الله يا Allah yang Maha Pengasih, Ya Maha Penyayang, Ya hanya milik Allah Asmaul Husna, Ya maka bermohonlah kepadanya dengan menyebut Asmaul Husna. Ya tinggalkanlah orang-orang yang menyimpang dari kebenaran dalam menyebut nama-namanya. Ya nanti mereka dapat balasan terhadap apa yang mereka kerjakan. Ya Allah, Ya
Terima kasih.